Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Пӗрлештернӗ нацисен организацийӗн ассамблейин резолюцийӗпе 2008 ҫулта Пӗтӗм тӗнчери ял хӗрарӑмӗсен кунне ҫирӗплетнӗ. Ӑна ҫулсерен юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче паллӑ тума йышӑннӑ. Ҫак куна халалласа Чӑваш наци конгресӗ пуҫарнипе Шупашкарта регионсем хушшинче Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурс-фестиваль иртрӗ. Ытти халӑхсен ял хӗрарӑмӗсем уявӗсене пухӑнаҫ, вӗсене чыслаҫ ҫакӑн пек маттур хӗрарӑмсене. Анчах та чӑвашсен пирӗн уяв ҫук. Эпир мӗнрен кая тетпӗр, мӗншӗн тесен ялсене тухса ҫӳретӗн, регионсене те. Питӗ пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗсем нумай. Ҫаксене халӑх умне кӑларас тесе, вӗсен пултарулӑхӗпе ыттисене паллаштарас тесе, вӗсем йӑла-йӗркене упрассипе те питӗ тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир вӗсене сцена ҫине кӑларас-ха терӗмӗр. Чӑваш Енри районсенчен, Чӗмпӗр, Пенза, Ленинград облаҫӗсенчен, Пушкӑрт Республикинчен пурӗ вунултӑ хӗрарӑм конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсемпе пӗрле хавхалантарса, ӑмӑртусенче пулӑшса пыма пысӑк ушкӑнсем килнӗ. Уяв пуҫланас умӗн Туслӑх ҫуртӗнче ӑмӑртмалла тенӗ пек купӑс, ытти музыка инструменчӗн сасси янӑрарӗ. Кашниех сцена ҫинче хӑйсене тивӗҫлӗ кӑтартма хатӗрленчӗ. Уяв вӑл яланах ҫынна хавас парать, пурӑнма хистет. Пур енчен те аван. Апат-ҫимӗҫсем хатӗрлесе килтӗмӗр. Юрӑ-ташӑ, мӗн пултӑр урӑх. Урӑх ним те ҫук, лайӑх настроени, урӑх тата мӗн кирлӗ. Канаш районӗнчен килнӗ Надежда Филипповна, сӑмахран, конкурсантсем хушшинче чи асли пулчӗ. Вӑл 75 ҫулта. Кил вучахӗн управҫисен тӗрлӗ енлӗ ӑсталӑхне пилӗк номинацире хакларӗҫ. Тараватлӑхӗпе апат-ҫимӗҫ хатӗрлес пултарулӑхне чи малтан курса тӗлӗнчӗҫ тӳресем. Юр-варпа йӑтӑнса ларакан сӗтелсем кашниех тӗпел кукринче чылайччен ӑшталаннине ӗнентерчӗҫ. Сурӑх пуссах килтӗмӗр, тултармӑш туса. Пирӗн патра вун кунта пӗҫереҫҫӗ йӑва. Вот ҫак йӑвана эпир халь кунта илсе килтӗмӗр. Кӑтартмашкӑн никамӑн та сӗтелли ҫинче йӑва ҫук иккен. Чӑн-чӑн пушкӑрт баурсак илсе килтӗмӗр акӑ. Кукӑль ҫӑмахӗ, хуран кукли, кӑмпа, йӳҫӗтнӗ купӑста, шӳрпе, шӑрттан, ҫӳхӳ, сӑра пӗтӗмпех чӑвашсен кулленхи ӗҫме-ҫими. Чи пысӑк уявсем тӗлне хатӗрлекен ҫимӗҫсене те янтӑланӑ наци апатне халалланӑ номинацие хутшӑнма. Мӗнрен пӗҫернине, ҫак апатпа хӑҫан хӑналаннине те тӗплӗн каласа пачӗҫ тӳресене. Пӗлтерӗш нумай. Ача ҫуратсассӑн та чӑкӑт пӗҫерсе ҫитернӗ. Хӗр ҫураҫмакан чухне те чӑкӑт илсе кайнӑ. Кин те каллех ҫӑкӑрпала чӑкӑт тунӑ. Унӑн пӗлтерӗшӗ пысӑккӑ. Вӑл ҫампа ӑна хытах ҫакӑн пек тӗрӗссипе ҫакӑн пек пӗҫереҫҫӗ хытӑрах. Вара хуйхи те тӑрать. Чӑваш Енрен йыхрав килсен аякра пурӑнакан йӑхташсем пӗр тӑхтаса тӑмасӑр ҫула тухнӑ. Шупашкар пирӗн иккӗмӗш тӑван кил пекех, теҫҫӗ инҫетре пулсан та халӑх йӑли-йӗркине упраса пурӑнакансем. Эпӗ Питӗр хулинчен, Питӗр тӑрӑхӗнчен, фольклор юрату ушкӑнӗнчен салам илсе килтӗм. Ҫак конкурсра хутшӑнма кӑмӑл пулчӗ, ҫавӑнпа та килсе курас терӗм. Илсе килтӗм эпӗ пӗҫерсе хуплу, пӗчӗккӗ хуплусем, чей ӗҫмешкӗн. Сӑмах май, Алевтина Челнокова конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ тата куракансен парнине тивӗҫрӗ. Сцена ҫине умлӑн-хыҫлӑн тухнӑ май пӗринчен тепри маттур пулнине ҫирӗплетрӗҫ хӗрарӑмсем. Малтанах вӗсем видеокурав урлӑ хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Чи кӑсӑклӑ ӑмӑрту вара халӑх йӑли-йӗркине кӑтартса парасси пулчӗ. Кунта ӗне ырри ҫинипе те, ача ҫунипе те, туй йӗркипе те паллаштарчӗҫ конкурсантсем. Пултарулӑх конкурсӗнче сцена ҫине пысӑк йышпа, ҫемьесемпе, хӑйсемпе пӗрле ҫитнӗ фольклор ушкӑнӗсемпе тухрӗҫ. Тӳресем пӗтӗмлетнӗ тӑрӑх, чи лайӑх чӑваш хӗрарӑмӗ 2019 Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килнӗ Татьяна Серебрякова пулса тӑчӗ. Чи ӑслӑ хӗрарӑм Канаш районӗнчи Надежда Никонорова, чӑваш халӑх йӑли-йӗркине упраканӗ Тӑвай районӗнчи Эльвира Кириллова. Пушкӑртран килнӗ Ирина Игнатьева пирки чи хитре хӗрарӑм тесе йышӑнчӗҫ. Йӗпреҫре Ева Петровӑна ылтӑн аллисемшӗн чысларӗҫ. Ҫемье вучахне упранӑшӑн Муркаш районӗнчи Людмила Кудряшовӑна, хаваслӑхӗшӗн Шӑмӑршӑран ҫитнӗ Татьяна Долговӑна тав турӗҫ. Пенза тӑрӑхӗнчен килнӗ Татьяна Чолак чи пултаруллӑ хӗрарӑм пулчӗ. Конкурса хутшӑнакансене пурне те тӑрӑшулӑхӗшӗн, ӗҫченлӗхӗшӗн, ӑшпиллӗхӗшӗн тав туса парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев, Зоя Яковлева.